So mae'n 6:00 bora, a dwi ar y ffordd allan I gyfarfod Gareth. Mae Gareth yn paratoi at ras sy'n gydru para hyd at 100 diwrnod. Rwan, yn pen fi, mae hyn yn hyrt. Dwi wedi gwneud rasis wsos o blaen. Sut ti'n mynd I baratoi at rhywbeth fel yma? Dwi ddim yn gwybod. Ein clem. Sut da ni'n neud hyn? Ie, di anna. A do? Oedd hynna digon urddasol, dwi? Dwi'n sbio ar y gwch syth bin. Mae'n wahanol I gwch rhwyfo ni'n disgwyl. Pan mae'n mynd mas ar y môr ac fod tonau sort of 40 foot ti'n dod ar draws. So, a hefyd mae, well, just rhaid fe withstando popeth. Mae tywydd yn taflu ato ti, really. So... Os mae hwn yn twlu drosodd, a ti ben lawr, oes a ffordd I gael o nôl fyny? Ydy. Os ti yn y cabin, mae'n watertight, so os mae'n mynd droso, mae'n fel bod mewn washing machine, really. O, beth, wyl. Ti just yn flip o nôl. Ie, iawn. Tro cyntaf I sylwi bod ni gedi pwsio'r hyn. Swn i'n dweud na, rygbi oedd o. Yn yr awr a hanner o'n i'n chwalu'n hyn. Wedyn o'n i'n sylweddoli, o'n i wedi blino. Dim yn ystod y cyffro, dim yn ystod hynna. Ag mae'r mindset yna di aros efo fi. Rydyn un switch yn y pen, jyst I fynd amdani, de. A dwi'n meddwl bod o'n pawb.